I've got two, I've got it 나 뭐뭐 해야해, 나 뭐뭐 해야겠어 동사원형으로 이어집니다 안녕하십니까? 9월의 첫 번째 월요일이 되었습니다 이번 주부터 또 열심히 공부해봅시다 오늘 37강에서 배울 패턴은 Have got to 또는 got to입니다 지난주 36강에서 우리는 I have의 뜻을 대신해서 I have got 또는 I got을 쓸 수 있다고 알려드렸습니다 근데 여기에 파생되어 또 하나의 패턴이 더 나올 수 있습니다 I have는 나는 무엇무엇이 있다의 뜻이지만 I have to 동사원형에서는 우리는 무엇무엇이 있다로 해석하지를 않죠? 그럼 뭘로 해석하죠? 맞습니다 무엇무엇을 해야한다로 해석하죠 must와 같은 맥락으로 말이죠 근데 왜 have to는 해야한다의 뜻을 가지게 된 걸까요? have to가 해야한다의 의미를 가지게 된 원인을 이해하기 위해서는 언어의 발전 과정과 관련된 문법적 변화를 이해해야 합니다 영어에서 have은 소유를 나타내는 동사로 사용됩니다 자 그럼 다음 예문을 보겠습니다 I have something to do 난 할 뭔가가 있다 라는 문장이 있습니다 여기서 something은 have의 목적어이며 뒤에 오는 to 부정사는 something을 꾸며주는 형용사정 용법으로 쓰였습니다 그러나 언어는 시간이 흐르면서 구조가 좀 더 간결하고 유동적으로 변하게 됩니다 그 결과 I have something to 동사원형에서 점차 something이 생략하여 쓰기 시작했고 이것이 오늘날 우리가 아는 해야한다 라는 의미를 가진 I have to 표현으로 발전하게 된 것입니다 다시 말하면 원래의 소유를 나타내던 have와 그리고 목적어 뒤에 쓰인 to 부정사의 형용사정 용법 사이에 목적어 something이 생략되어 사용되기 시작했고 오늘날 have to는 해야한다의 뜻을 가지게 되었습니다 자 다시 have got to로 돌아오겠습니다 영미권에서 have 대신 have got를 쓰듯이 have to에도 have got를 대신해서 쓸 수 있겠죠? 그래서 have got to도 뭐뭐 해야한다의 뜻이 된 것입니다 또 have는 보통 주어와 이렇게 줄였으니 have의 발음이 잘 안 들리게 되었고 따라서 have 자체를 생략해서 got가 뭐뭐 해야한다의 뜻으로 쓰이기 시작했답니다 또 got의 발음을 연음으로 발음하여 got가 바로 have to의 뜻으로 사용되어지기 시작했습니다 일반적으로 have to는 영미권에서 상대방에게 잘 쓰지 않습니다 의무를 나타내기 때문에 상대방에게 이런 표현으로 말하면 자칫 예의 없는 사람으로 보일 수 있어 have to 대신 should를 더 많이 사용한답니다 따라서 have to는 주어 I, 나와 함께 자주 사용됩니다 마찬가지로 have got to, got to, got 역시 주어 I,와 잘 사용되어집니다 자 이제 여러분들이 나 가야해 라는 말을 하고 싶을 때 더 이상 I have to go라고 말하지 말고 I've got to go라고 말하거나 I gotta go라고 말을 하세요 그럼 좀 더 영어를 잘하는 사람으로 보일 겁니다 자 설명은 여기까지 이제 이 패턴으로 영어를 길게 말하기 위한 문장 구성 요소 연습을 시작해 봅시다 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 나 뭐뭐 해야 해 I've got to 나 일어나야 해 I've got to wake up 나 일어나야 해 일찍 내일 나 일어나야 해 일찍 내일 중요한 회의 때문에 I've got to wake up 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 나 셋이 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 나 뭐뭐 해야 해 I've got to 나 기억해야 해 I've got to remember 나 기억해야 해 아이들을 데리러 가는 것을 I've got to remember to pick up the kids 나 기억해야 해 아이들을 데리러 가는 것을 학교에서 오후 셋이 해 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 나 헬스장 가는 길에 드라이크리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요 나 뭐뭐 해야 해요 I've got to 나 들려야 해요 I've got to swing by 나 들려야 해요 세탁소에 I've got to swing by the dry cleaners 나 들려야 해요 세탁소에 나의 드라이크리닝 가지러 헬스장 가는 길에 나 헬스장 가는 길에 드라이크리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요 I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해 나 뭐뭐 해야 해 I gotta 나 숙제를 끝내야 해 I gotta finish my homework 나 숙제를 끝내야 해 밖에 나가 놀기 전에 I gotta finish my homework before I can go out to play 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해 I gotta finish my homework before I can go out to play 너한테는 솔직하게 해야겠어 나 지는 거 싫어해 나 뭐뭐 해야겠어 I gotta 나 솔직해야겠어 I gotta be honest 나 솔직해야겠어 너에게는 난 지는 걸 싫어해 I gotta be honest with you I hate losing 너한테는 솔직하게 해야겠어 나 지는 거 싫어해 I gotta be honest with you I hate losing 자 이제 한글을 보고 3초 안에 영어가 나올 때까지 무한 반복하세요 완벽해지면 배운 패턴으로 장문도 해보세요 쉐도잉 학습 이제 시작합니다 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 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 I've got to wake up early tomorrow for an important meeting 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 I've got to wake up early tomorrow for an important meeting 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 I've got to wake up early tomorrow for an important meeting 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 I've got to wake up early tomorrow I've got to wake up early tomorrow for an important meeting 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 I've got to wake up early tomorrow for an important meeting 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 I've got to wake up early tomorrow for an important meeting 나 내일 중요한 회의 때문에 일찍 일어나야 해 I've got to wake up early tomorrow for an important meeting 나 내일 중요한 회의 때문에 나 내일 중요한 회의 때문에 나 내일 문자에 관한 일어나야 해 나 내일 문자에 관한 일어나야 해 I've got to wake up early tomorrow I've got to remember to pick up the kids from school at three o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at three o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 나 3시에 학교에서 애들 데리러 가는 거 기억해야 해 I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. 나 헬스장 가는 길에 드라이클리닝 가지러 세탁소에 들려야 해요. I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. I gotta finish my homework before I can go out to play. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. I gotta finish my homework before I can go out to play. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. I gotta finish my homework before I can go out to play. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. I gotta finish my homework before I can go out to play. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. I gotta finish my homework before I can go out to play. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. I gotta finish my homework before I can go out to play. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. I gotta finish my homework before I can go out to play. 나 놀러 나가기 전에 숙제를 끝내야 해. I gotta finish my homework before I can go out to play. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 너한테는 솔직하게 해야겠어. 나 지는 거 싫어해. I gotta be honest with you. I hate losing. 자, 이제 마무리 단계입니다. 자신이 공부한 표현을 원어민과 똑같은 속도로 쉐도잉 하세요. 지금 시작합니다. I've got to wake up early tomorrow for an important meeting. I've got to wake up early tomorrow for an important meeting. I've got to wake up early tomorrow for an important meeting. 4. 성 dette 고향도 России I've got to wake up early tomorrow for an important meeting. I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock. I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock. I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock. 3 o'clock I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock I've got to remember to pick up the kids from school at 3 o'clock I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym I've got to swing by the dry cleaners to pick up my dry cleaning on the way to the gym I gotta finish my homework before I can go out to play. I gotta be honest with you, I hate losing. I gotta be honest with you, I hate losing. I gotta be honest with you. I gotta be honest with you, I hate losing. I gotta be honest with you. I gotta be honest with you. I gotta be honest with you.